Inggipako college-o poraimitingo bang·jok angnade. Apa sagi teacher ka·a. Jao 200-an on·etari angnade 200-ko hisapeni sal 30-na beta tika. Gong 10-ba tikjaba mo. Salprakna. Icha poraiana ia Doctor Mukulde. Indiba maichi alam alam rangsina man·ana scholarship-chi. Uni gimin ia dakchakna nangan sorkarini kamna. Inaha sorkariko rikenga. Da·alo ia re·anggipa bilsi 5 sorkariko chalaigiparang manderangna danga sokatani pal, an·tangtangni pocket-ona sokatjok. Ini giminsa da·alo an·ching TMC aganenga, chingade manderangni jakonasa dangako sokatna kam ka·gen inemna. Manderangni jakona tangkako sokatnasa kam ka·genna. Ma·giparangni jakona tangkako sokatna kam ka·gen. Chadamberang service-na senggiparang, service on·gen ine ku·chakenga lak 3-na. Maina lak 3 ku·chakna, chani nijok beto no namgen sai. Amgipara bang·a gimikna dakna nanggen inemna. Bilsi 5 ambino, aro ia re·anggipa bilsi 5 gimikko chandimetenio lak 3 manderang chol am·e donggiparang ong·gino. Ua gimikna an·ching kam ka·na nanggen. Uni gimin ia bilko on·rimbo, ia lak 3 dedrangna, bilsi 21-oni 40-ona, jikgipa, segipa, bano bade, an·ching niktokaronga. Ia chawaria mai dakmoia. Maming dakja nina. Kam grikoba an·ching chawari man·onga bano bade. Rasong gnanggiparangde kam gnangko man·onga. Indiba kam grikoba man·onga. Ramram ong·jane ia kam griko chawari ra·ba. Chawari bakbaba bano bade ka·donga gri. Mani tangni mama tangni aldoko cha·e donga. Baitan gisik sia duk ong·a. Basakobade amacha apacha iangpile donggiparangba donga, ha·kra cha·emna. Alduna mittana man·jajokode. Uni gimin, ia manderangna, ia dedrangna, an·chingni dedrang. An·chingni chadamberang. Iamangna kam ka·na nanggen. Ian sorkarini kam. Uni giminsa, ia indita lak 3 manderangna janggi tangani cholko tarie on·gena. Man·kuja dipate jerangan man·kujaina. Japrako 1000 unemployment allowance-ko on·na nanggen ine tik ka·jok. Japrako 1000. Jikma jiksi ong·ode jiksi man·ode. Jikgipaba kam man·kuja. Bilsi 21 ong·jok. Biaba galna man·gen. Segipaba bilsi 25. Biaba galna man·gen. Bilsi 40-ona galna man·gen. Service man·jokode, ikode nangjaojokbamo. Indiba service man·kuja dipat. Inode chingko gisik ra·atgenok, oi. Indita sak man·kujahane, indita sakna unemployment allowance on·engkuaha. Uni gimin, aia, indita bang·engkua. Ia bang·giparangoni under matric, matric fail ong·gipa indita sak donga. Matric pass ka·gipa, BA pass ka·gipa, BA fail ong·gipa, engineer pass ka·gipa, MSc pass ka·gipa, MA pass ka·gipa, B.Ed pass ka·gipa, D.Ed pass ka·gipa, ia gimikko uigen, record donggenok. Ia kakket ong·e kam ka·naniha ku·chakonga. Ma·giparangni jako 1000 income guarantee-ko on·genna. Japrako 1000, bilsisao 12,000, bilsi 5-o 60,000. Da·ode iko ku·chakaniko dakjok, ku·mitchetaide.